Powstanie listopadowe. Wojna polsko-rosyjska 1830-1831. Polskie Powstanie Narodowe przeciwko Imperium Rosyjskiemu, które wybuchło w nocy z dnia 29 na 30 listopada 1830 roku, a zakończyło się 21 października 1831 roku. Główną przyczyną powstania listopadowego było nieprzestrzeganie przez carów Imperium Rosyjskiego postanowień konstytucji. Aleksander I zniósł wolność pastwy. Zawieszono także zakaz zgromadzeń wprowadzono także cenzurę prewencyjną. Skazano Waleriana Łukaśińskiego, przywódcę wolnomularstwa. W roku 1828 w warszawskiej szkole podchorążych piechoty zawiązano się sprzysiężenie pod dowództwem podporucznika Piotra Wysockiego przeciwko wodzowi naczelnemu wojsk Królestwa Polskiego, dowódcy sił rosyjskich stacjonujących w zachodniej gubernacji Rosji, wielkiemu księciu Konstantemu, który był bratem cesarza i króla Polski Mikołaja I. Był on powszechnie znienawidzony za stworzenie systemu tajnej policji i donoszenia, a także bitwa pod Stoczkiem 14 lutego 1831 roku. Zwycięstwo wojsk polskich. Bitwa pod Dobrem 17 lutego 1831 roku. Zwycięstwo wojsk polskich. Pierwsza bitwa pod Kałusznem 17 lutego 1831 roku nierozstrzygnięta. Pierwsza bitwa pod Wawrem 19 lutego 1831 roku. Zwycięstwo wojsk polskich. Bitwa pod Białą Łęką od 24 lutego do 25 lutego 1831 roku. Zwycięstwo wojsk polskich. Bitwa o Olszynkę Grochowską od 25 lutego 1831. Bitwa nierozstrzygnięta. Taktyczne zwycięstwo wojsk polskich. Generał dywizji Józef Chłopicki 5 grudnia 1830 do 17 stycznia 1831. Generał dywizji Michał Radziwiłł od 20 stycznia do 26 lutego 1831 roku. Generał dywizji Jan Zygmunt Skrzynecki od 26 lutego do 12 sierpnia 1831 roku. Generał dywizji Henryk Dębiński
od 12 sierpnia do 17 sierpnia 1831 roku generał brygady Ignacy Prądziński od 16 sierpnia do 19 sierpnia 1831 roku generał dywizji Kazimierz Małachowski od 20 sierpnia do 10 września 1831 roku.